Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. Ncallah ad tilim bxir. Am akken s-iqqar Maɛtub, fell-as yeɛfu Rebbi. Ma tḥeznem yid-wen ḥezneɣ, ma tferḥem yid-wen ferḥeɣ. Yiwen uɛekkaz i ɣ-yewten. Ass-agi tarbaɛt n la JSK, xas llan kra ak-inin l'équipe-agi dayen neɛya, ur nettɛawad ara nferreǧ, ur nettɛawad ara netbeɛ les résultats, ur nettɛawad ara. Mi daxel n wulawen-nneɣ ur nezmir ara, xas tarbaɛt n la JSK ur texdim ara les matchs igerrzen, xas tarbaɛt n la JSK ur tklasi ara bien, xas tarbaɛt n la JSK lleɛb-is ur yecbiḥ ara, xas tarbaɛt n la JSK txeṣṣer zdat les équipes, normalement ur txeṣṣer ara zdat-sent, mais baqi, baqi ur nezmir ara ad tt-nekkes deg wulawen-nneɣ, ur nezmir ara ad nekkes tarbaɛt n la JSK deg wallaɣ-nneɣ ay atmaten. Ass-agi tarbaɛt-nneɣ, lḥemdullah ya Rebbi, akken wwin-d la victoire zdat terbaɛt n Xencla, tarbaɛt i d-yusan ɣer stade neɣ ɣer Umjahed Ḥusin Ayt Ḥmed bac ad uɣalen s les points positifs ay atmaten, axaṭer nuɣ tanumi tirebbuyaɛ zdat terbaɛt n la JSK. Ad s-tiniḍ les matchs de coupe i tleɛbeḍ, ma tarumarkim les matchs tarbaɛt n la JSK tessufri deg-sen ay atmaten. Ass-agi nessufri zdat Xencla, nessufri zdat Beskra, nessufri zdat trebbuyaɛ nniḍen. Mi ara teṭṭfeḍ l'effectif i tesɛa terbaɛt n la JSK par rapport l'équipe-agi n Xencla, ad d-naf akken d tarbaɛt n la JSK i yesɛan akkagi imyuraren ifazen, mais mi ara teẓreḍ timlilit ad tgalleḍ kif kif niveau. Mais tarbaɛt n la JSK neẓra belli mačči d wagi d niveau-ines aḥeqqani, neẓra tarbaɛt-nneɣ ad d-tuɣal ncallah, neẓra tarbaɛt-nneɣ ad txeddem les résultats. D acu kan les résultats n wass-agi ay atmaten, ilaq ad ten-nkemmel s les résultats zdat terbaɛt n Beskra, lmatch i d-iteddun di la journée-agi tis sebɛa. Ass-agi nurar la journée tis setta. Lḥemdullah, l'essentiel akken tarbaɛt n la JSK wwin 3 points. Ma d, ma akken qqaren, ma d lɛeb icebḥen, ur t-neḥwaǧ ara, axaṭer tarbaɛt n la JSK d les points i teḥwaǧ. Akkagi, mi ara yili les points, ad tili la confiance i yimyuraren-agi, ccbaḥ neɣ lɛeb icebḥen ad d-yas mɛa lweqt. U tarbaɛt n la JSK, ncallah, ad tdomini ixṣimen-is akken iwata lḥal. Surtout di lestad-agi-nneɣ, ncallah ad nwali tarbaɛt n la JSK tleɛɛeb. D ṣṣeḥ tura lestad-agi, lundi 1er novembre di Tizi Uzzu, xas akken imyuraren-agi merra presque d ijdiden, l'entraîneur d ajdid, le staff akk d ajdid, même le terrain d ajdid. Mais ncallah tarbaɛt n la JSK ad nnamen aṭas lestad-agi, xaṭer par rapport au 1er novembre di Tizi Uzzu, yewseɛ aṭas, aṭas, u tarbaɛt n la JSK ad tuqem, ad tennam lestad-agi, u ad tleɛɛeb xir, ncallah. Am akken teẓram, le classement-nneɣ yumayen-a, wellah lɛaḍim ay atmaten, mi ara teẓreḍ tarbaɛt n la JSK, le classement-ines ugessar, xas akken d ṣṣeḥ championnat, aql-aɣ di la journée tis sebɛa, mais mi ara teẓrem championnat-agi-nneɣ, ad twalim belli les équipes akk mqarabent. Ulac l'équipe ara k-yinin zeɛma aql-aɣ ṭṭfeɣ amḍiq amezwaru. Ad d-neṭṭef tarbaɛt n CSC neɣ tarbaɛt n Muludya i yellan deg imeḍqan imezwura, ur bɛident ara aṭas ɣef terbaɛt n la JSK. Akkagi, xas akken nexṣer tlata n les matchs, nerbeḥ tlata, imi championnat-agi-nneɣ, xas tella l'équipe ur nxeṣṣir ara timliliyin, ad d-tafeḍ iman-ik aql-ik gar imezwura. D acu kan, l'entraîneur-agi, am akken qqaren d imyuraren-agi, ad d-akin. Mais lḥaǧa remarquer ay atmaten ur yi-teɛǧib ara mliḥ mliḥ di terbaɛt n la JSK neɣ nekkini d ccɣel ɛali. Ur ẓriɣ ara tura kunwi, ay atmaten d les blessures, ma tarumarkim tarbaɛt n la JSK, chaque match ad sen-iffeɣ ujewwur neɣ sin di le match. Lḥaǧa-agi ur nefhum ara. Est-ce que tura le préparateur physique-agi ur neẓra ara cwiya, neɣ d les joueurs-agi, neɣ d terrain-agi ẓẓay mliḥ mliḥ, xaṭer terrain-agi ma akken teẓram, mazal ay atmaten tarbaɛt n la JSK ur t-nnumen ara. Tura les blessures-agi, ncallah, imyuraren-agi n terbaɛt n la JSK ad d-uɣalen di les prochains matchs, xaṭer chaque match ay atmaten ad nẓer imyuraren, am akken teẓram Lḥemri acḥal ayagi, Babacar Sara ay atmaten acḥal ayagi, umbeɛd iblisi-yaɣ ujewwur, isem-is akkenni tura, Madani, sina iblisi Cekkal, sina iblisi-yaɣ umyurar Buɛaliya, sina yuɣal-d Buɛaliya, atan iblisi-yaɣ ass-agi Rǧem, yerna ɣur-s Ḥemdi ay atmaten. Annect-agi merra, les blessures ay atmaten, d tagi d lḥaǧa ugadeɣ mliḥ mliḥ di terbaɛt n la JSK. Wamag tura lɛeb-nneɣ, tarbaɛt-nneɣ, ncallah ad d-uɣalen di le prochain match, ncallah, mais les blessures-agi d lḥaǧa yessewhamen aseggas-agi. I tikkelt tamezwarut nwala-d gardien de but Lḥadid, neẓra Ben Rabeḥ aɣ-isemmeḥ, axaṭer aṭas i nemmeslay ɣef le gardien-agi. D acu ay iniɣ, la pression di terbaɛt n la JSK tella. Ncallah le gardien-agi ad yaf iman-is ay atmaten, ncallah ad yesɛu la chance-ines. Mais aseggas-agi yuɛer mliḥ mliḥ akken ad tessekyeḍ ɣef les gardiens-agi, xas akken Ḥadid ass-agi le premier match-ines ixdem-it akken iwata lḥal, xas akken les occasions ur d-xdimen ara tarbaɛt-agi n Xencla, les occasions akka yuɛren mliḥ mliḥ. D acu kan, ay atmaten, ad sen-nini les gardiens-agi ad aɣ-semḥen, parce que ma akken teẓram la pression tella mliḥ mliḥ, surtout ɣef le gardien Ben Rabeḥ, ay atmaten, akken tella ɣef yimyuraren nniḍen. Ɛemric, ay atmaten, i tikkelt balak tamezwarut i d-iselɛeb ass-agi Ben Cixa, ay atmaten. Neẓra-d Axrib Leḥlu diɣen ikcem-d ass-agi di temlilit n wass-agi. Berkan diɣ i d-ikecmen aqan d-iwwi iswi wis sin i terbaɛt n la JSK. Bedbuz, ay atmaten, xas ur yelɛib ara le match complet, mais mi ara teẓrem amyurar-agi amek i d-ittpassi, amek i yelɛeb sur le terrain, d amyurar, ncallah, am akken qqaren, yefka-d zzyada i l'équipe-nneɣ, u mazal ad d-ifek, yesɛa la touche-ines spéciale, Riyad Boudebouz, ay atmaten, di terbaɛt n la JSK. Ncallah, imyuraren nniḍen diɣen ad sɛun la chance diɣen, u ad ten-isselɛeb Ɛebdelḥaq Ben Cixa, kul yiwen ad as-ifek lḥeqq-is, ncallah. Ma nuɣal-d ar temliliyin, ay atmaten, i yettwalɛaben di la journée-agi tis setta, ad d-naf tarbaɛt n Lmuludya n Lezzayer, ma akken teẓram, i yemɛadalen zdat terbaɛt n Uqbu ussan iɛeddan. Ad d-naf tarbaɛt n CRB i ixesren zdat terbaɛt n Megra 1-0, tarbaɛt n CSC i yernan tarbaɛt n Sṭif 2-1, tarbaɛt n Ṣṣawra i irebḥen zdat terbaɛt n Lbeyyeḍ yiwen iswi ar ulac. Paradou, ay atmaten, i yeccḍen sufella n wannar zdat terbaɛt n Lmuludya n Wehran. Nwala-d timlilit iḍelli yeffeɣ 2-2. Tarbaɛt n Cclef i yemɛadalen zdat terbaɛt n l'USMA n Lezzayer 0-0 di lestad-nsen. Tarbaɛt n la JSK i irebḥen timlilit-ines ass-agi zdat terbaɛt n Xencla. U mazal timlilit nniḍen Mestɣanem ara ileɛben zdat terbaɛt n Beskra. Axṣim n terbaɛt n la JSK di lmatch i d-iteddun, lmatch ur yeshil ara, xerṣum di lestad-agi, twalam lestad-agi n Beskra amek i yettwaxdam. Ma nuɣal-d ar le classement, ay atmaten, le classement yessefraḥ, ur yesseḥzan ara par rapport les matchs iɛeddan. Ass-agi ad d-naf deg umḍiq amezwaru d tarbaɛt n CSC, ay atmaten, s 12 points. Deg umḍiq wis sin ad d-naf d tarbaɛt n Lmuludya diɣen s 12 points. Deg umḍiq wis tlata d tarbaɛt n l'USMA n Lezzayer s 12 points. Deg umḍiq wis rebɛa ad d-naf d tarbaɛt n Uqbu s 11 points. Deg umḍiq wis xemsa ad d-naf d tarbaɛt n la JSK s 9 points. Ur tebɛid ara aṭas, ay atmaten, ɣef umḍiq amezwaru, 3 points kan la différence. Ncallah ad t-id-nawi di les matchs i d-iteddun. Deg umḍiq wis setta ad d-naf tarbaɛt n Lmuludya n Wehran s 8 points. Deg umḍiq wis sebɛa d tarbaɛt n Beskra s 8 points diɣenna. Deg umḍiq wis tmanya ad d-naf tarbaɛt n Sṭif, ay atmaten, s 8 points. Deg umḍiq wis tesɛa ad d-naf tarbaɛt n Ṣṣawra s 7 points. Deg umḍiq wis 10 ad d-naf tarbaɛt n Lbeyyeḍ s 6 points. Deg umḍiq wis 11 ad d-naf tarbaɛt-agi n Xencla s 6 points. Deg umḍiq wis 12 ad d-naf tarbaɛt-agi n Megra s 6 points. Deg umḍiq wis 13 ad d-naf tarbaɛt-agi n Cclef s 5 points. Deg umḍiq wis 14 ad d-naf tarbaɛt-agi n Paradou, ay atmaten, s 5 points, sewhamen Paradou aseggas-agi. L'équipe nniḍen diɣ i yessewhamen diɣ aseggas-agi d tarbaɛt-agi n CRB, ay atmaten, i yeṭṭfen amḍiq wis 15 s 4 points kan. Tarbaɛt n Mestɣanem i yeṭṭfen amḍiq aneggaru s 4 points, xas akken timlilit n Mestɣanem d Beskra mazal ur yettwalɛab ara, le classement mačči final, ay atmaten. S wakkagi, s la victoire-agi n terbaɛt n la JSK, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. À la prochaine vidéo, ncallah, ncallah tarbaɛt n la JSK ad d-tuɣal, les supporters n terbaɛt n la JSK ad qqimen fidèles, ncallah, deffir l'équipe-nsen. Ma d nekkini, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen.